Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Esaki ta un programa cu nos ta inicia awe nochi, cu ta sigui riba tur djarason anochi, caminda cu Grupo di Dialogo di Sclavitud di Boneiru ta bay duna informacion tocante henter e aña di liberacion of di conmemoracion cu nos ta bay drenta di binti bintitres te binti binticuater. Pues, Awenochi nos ta inicia nos programa y den e studio tin hunto cu mi señor Steven Cicilia cu tambe ta forma parti di e grupo di dialogo di Boneiru. Steven, bon nochi y bon bini hunto cu nos. Bon nochi Arthur, mi ta contento cu bo a invita mi, nos a conversa un rato tocante e item aki. Ok, Steven, nos tin un grupo y bo tambe ta pertenece na e grupo di grupo dialogo di Bonaire. Con con e grupo a a inicia, a lanta, Steven? Eigenlijk ta pa bin cu e idea mas o menos, pero pero e cos bai un tiki na bisa con bisa bisa samenloop van omstandigheden. E segun mi Frits a benader Arthur. Eigenlijk bo bo comenta cu aki nos tin haci cu con pa haci ki ta e miho manera stap pa forma un grupo di dialogo anto asina papia nos a drenta cu otro pa cuminsa haci esaki anto esey cos ta mas ban papia cu grupo di hendenan ban wak kico pueblo ta pensa anto a bin e liña mas bien ta influencia di sclavitud den comunidad awendia. Sí. Dus esei ta ta mas importante. No directamente con e historia ta, pero ke historia ta su su influencia ta te awe. Sí. Y y cuanto pero tabata den temporada, si mi no ta ekiboká, Den temporada di pandemia ku a bira un tiki difísil pa a haña tur grupo, pero tabata tin kombersashonnan di mesa si? Sí, ta tin, ta tin, ta tin un par. Eigenlijk nos ta pruba, ta kòrda nos tin un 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 na Antriol, mesa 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 leu leu fe otro sinta kombersá. Eigenlijk hende hopi entusiasmá kiko kon nan ta mira e komunidat awe ku influensha di E sklabitut den dje. E ta yega na e parti kolonialismo ku te ainda ta karga mesun liñanan pero di otro manera den komunidat. Enton nos a kombersá na, mi ta kòrda na Antriol mi ta huntu ku nan Rincon mi ta huntu ku yufrou Ubanan ki ta ta ei nos a kombersá kon nan ta mira e e influenshanan ei den komunidat. Ta na Nikiboko tambe ta tin huntu ku otro miembro di. di dialogo. Sí, nos ta pa pa pueblo ta na altura ku e grupo di dialogo ta konsistí di Ubaldo Anthony, di Felix Cicilia, di Maximi Chong Theodora, di Steven Cicilia, di Anthony Cicilia, di Albert Christian i di mi persona. I E parti esensial, Steven, ta ku di tur e kombersashonnan di mesa rondoi a a yega na e dokumento pasobra na Hulanda a bini e idea di bini ku grupo un kolegio di dialogo na Hulanda a base di e punto ku bo ta trese dilanti di ki kolonialismo ta tin di aber ku Hulanda i tambe e parti di rasismo, parti di sklabitut i a bini e Keten van. E documento cu a bira Ketenen van het Verleden. Y ahí den tambe tin e parti di Boneiru su pensamento. Sí. So nos a duna nos pensamento. Eigenlijk nos a cuminsa, mi ta acorda ora mi sta bezig cu mi sta papia cu hendenan cu ta fuera di e grupo cu tin tiki idea. Nos a bin cu idea tur hende ke Pa pa gobierno di Hulanda pidi pordon, nos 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 ta pordona gobierno di Hulanda, anto ban papia op gelijkwaardig niveau ku otro si pa nos bai dilanti. Dus no no bin bisa mi kada biaha ki mi tin hasi, mi ta puntra mi kin mi mester of mi ta bisa bo kin mi mester. Si, esei a bira hopi importante ku na Boneiru grupo di dialogo a bini ku e pensamentu pa nos ta bai Pordona Hulanda. Pa Hulanda di mester pidi excuse pasobra ta tin un masha discusion cu ta ken mester pidi excuse of disculpa cu ta rey mester hacié of cu ta minister. Anto cuando cent tin paga. Si, tur e cosnan a bini dilanti. Pero manera bo ta trece dilanti ei a bini e punto cu Boneiru a tuma e punto cu ta bay pordona Hulanda. Pero ta tin tambe Boneiru bin cu un idea, a bin cu un deseo. Sí, un deseo di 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 forma un muraya ku nòmbernan di di nòmbernan ku nos ta kere ku ta di nòmber ta bin di di hendenan ku ta kaba tabata katibu. E kos ta por ta nòmber di famia dje awor aki, hey banda dje un QR code, bo ta scan e QR code bo ta mira e liña di famia, bo ta te kaminda ku abo ta. Sí. Te esei ta un idea den muraya pone, anto pa bo yega bo ta mira famia Yanga ke Yanga ta den unda la kuminsá te awe kon e Yanganan ta den e komunidat. Sí. I papiando di esei Steven, hopi hopi biaha nos ta tende di sklabitut ku e influensia ke tin awendia lo tabata na su lugá pa nos wak kon henter e asuntu di sklabitut aki a a kuminsá i nos ta bai wak un pida pelikula di e orígen di sklabitut. Di una sali bin aki banda. Sí, di una nan a sali i bini Boneiru. Van iedere 10 schepen die naar Afrika gaan om slaven te halen, komen er 8 uit Zeeland. De slaven die de Nederlanders hebben gekocht, worden naar Fort Elmina aan de kust gebracht. Daar kwamen dus slaven binnen en die werden dan hier naartoe gebracht, naar dit plein. En die slaven, niet alle slaven werden gekocht, maar ze werden eerst gekeurd door de chirurgijn. En een slaaf die dan goed bevonden was, een gezonde slaaf, die werd dan gekocht en dan werden ze gebrandmerkt. Want op het moment dat ze gebrandmerkt waren, wist de WIC ook van dit zijn onze slaven, ook als iemand wegliep. Dan worden de slaven opgesloten in het fort. Soms maandenlang, tot er genoeg zijn om de reis over zee te maken. Maar eerst volgt nog een selectie. De scheepsarts die keurde de slaven op het schip. Kon ook wel zijn dat hij dat aan de kust deed, maar meestal gebeurde dat op het schip. En de slaven die afgekeurd werden, die moesten dan weer terug naar de kust. Henri Gallandat was zo'n scheepsarts. Hij schreef er zelfs een boek over. Ja, dat boek dat heet Onderrichtingen der Slaafhandelaren. Scheepsarts Gallandat heeft allerlei tips. Zo mag een slaaf niet ouder zijn dan 35 jaar en geen grijs haar hebben. Heeft hij koorts, geelzucht, scheurbuik of verstoppingen in de lever, dan zal de verkoper doen alsof de slaaf zeeziek is. Aan de andere kant is de slaaf soms niet ziek, maar zo angstig dat hij het benauwd krijgt en een verwilderd gezicht heeft. Zo erg dat het lijkt alsof hij een zware koorts heeft. Dat komt omdat hij denkt dat hij doodgemaakt zal worden en opgegeten door de blank. 1600 Nederlandse schepen met bijna 600.000 slaven maken de overtocht naar de nieuwe wereld. Naar de voormalige Nederlandse Antillen en naar Suriname en omgeving. Dit is een hele beroemde tekening van het schip de Brooks. Hier zien we hoe de slaven waren ingedeeld op het schip. Elke ruimte, elke centimeter wordt benut. Is dit een reëel beeld? Dit is een excess, dus het is misschien wel een reëel beeld, maar dat kwam een hele enkele keer voor. Meestal ging het anders. En dat is ook wel begrijpelijk, want als je zo mensen vervoert, dan komen er vaak niet zoveel mensen levend aan de andere kant van de oceaan. En dat was natuurlijk wel de bedoeling van de slavenhandel. Het leven op de slavenschepen is verschrikkelijk. De slaven worden met honderden tegelijk in de ruimen opgesloten en vastgeketend. In de bedompte ruimte is nauwelijks frisse lucht. Er is vaak te weinig water en eten voor de reis die wel 2 maanden kan duren. Veel slaven overleven de reis niet. Laat de slaven dansen zo vaak het kan. Zorg voor een trommel en ander speeltuig aan boord, zodat ze aangezet worden zich te bewegen. Niet alleen tot hun vermaak, maar ook voor de gezondheid. Bijna niemand neemt het op voor de slaven. Maar zelf komen ze regelmatig in verzet tegen het onmenselijke regime op de Nederlandse schepen. Tijdens de 1600 slavenreizen onder Nederlandse vlag was er ruim 300 keer verzet. Dat is bijna 1 op de 5 schepen. Is het nou ooit gebeurd dat de slaven succesvol een schip hebben overgenomen? Voor, de Nederland, voor, voor Nederland is dat eigenlijk maar één keer gebeurd. En dat is het schip de Vigilante aan het eind van de 18e eeuw. Dat was een zeeuwschip. En daar hebben de slaven zijn in opstand gekomen vlak voor de kust van Suriname. En de bemanning is toen van het schip gevlucht en de slaven zijn aan land gesprongen. En waar ze gebleven zijn, weet niemand. Ondanks het verzet peinzen de Nederlanders er niet over om te stoppen met de slaventransporten. Er worden zelfs nieuwe afzetgebieden gevonden. Vanaf 1642 begint de West-Indische Compagnie met het vervoeren van slaven naar Curaçao, dat acht jaar daarvoor in Nederlands bezit komt. Het is niet de bedoeling om ze hier te houden. Nee, de compagnie wil ze zo snel mogelijk doorverkopen. De slaven die door de Nederlanders worden aangevoerd, komen op de Spaanse plantages terecht. In landen die nu Colombia, Venezuela en Cuba heten. Ze kwamen terecht in een nieuwe wereld waar ze onder dwang moesten gaan werken op de plantages. Voor de Hollanders lucratieve handel. Voor de slaven een vreselijk bestaan. Hoeveel slaven zijn er omgekomen op de 1600 Nederlandse schepen? Uiteindelijk zullen 80.000 Afrikanen hun reis naar de nieuwe wereld niet overleven. Esei ta un impresion di con henter e e personanan a sali for di nan pais, for di nan continente, nan Africa, te cu nan a bini den e mundo nobo manera nos por a ripara. Loke ta importante, Steven, ta e Ki influencia e cos aki tin cu nos por bisa manera bo tres dilanti pa wak te awendia e e trato cu e catibonan a haña ki influencia e tin riba nos comunidad te awor? Bo wak ta si un algo ta pasa 300 aña largo, 160 aña, awor ki abolicion di sclavitud, 160 aña ta mas o menos. Bo ta kere influencia di 300 aña largo ta kita den 160 aña asina facil e no ta kita. No. Ese tin tin yen di na despues tambe yen sistema cu a a keda un tiki den e e e beeld di e shon ke katibu e shon ke katibu meneer net arbeider meneer cu arbeider white collar blue collar. Dus e actitud hopi bia cu ta keda cu un pueblo ta keda cu un soort di onafhankelijkheid gevoel. Dependencia. Si, bo ta depende di. Anto nos ta kere poco poco e soort di depende di ta bay bira menos y menos, pero esey ta dura generacion pa generacion. Poko poko ta realisá kon kon bo ta, ken bo ta i kon lo bo hasié. Sí. I e e punto ei ku di e banda di nos di grupo di diálogo ke pa hasi e pueblo konsiente. Sí, sí. Kon kon bo ta mira kon nos por konsientisá e pueblo? Laga nos bisa si tin hende na Boneiru ku por reakshoná riba e programa aki ta bisa tende mi mi tambe ta sinti tal kos, mi tambe ke partisipá, mi tambe ke duna aporte, mi tambe ke diskutí riba e punto ei. Kon nos por hasié? No, ta p'esei mes nos tin e e e muraya ku e nòmbernan kaminda bo ta haña ku bo por wak kon bo nòmber wòrdu formá. En un voorbeeld nos ta tin di meneer Goededrag mi su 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 kisa ta welo di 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 su welo Mingel di Dortalina bira Mingel Goedgedrag fam Goedgedrag te awe ta ei kon di unda la bin pa dikon nan yam'é Goedgedrag de soort di kos bo ta rekonosé uiteindelijk soort di houding gedrag tambe den famia bo sa di mas o menos di ki palo bo bin. Sí. Bon, bo ta haña ku nos mester wak e un parti mas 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 realístiko ku na Boneiru nos tabata tin katibu i e katibunan no tabatin nòmber. Òf nan tabatin un nòmber pero nan tabatin un fam. Anto bo ta haña ku manera bo ta bisa ku Miguel Miguel di Dortalina. Pues e. Na un dado momento e e Miguel e año fam. Sí. Ku a bira goed gedrag. Pues ta esei ta hopi importante pa pa pueblo ta na altura. Sí, pa mas bien kon sa kon e fama bin kiko, pakiko bo nomber ta asina. Anto eigenlijk hopi bia Sowieso ta trece un soort di, laat bisa, empowerment ta un palabra mucho grandi, pero un soort di reconocimiento den bo mes si bo sa di unda bo ta bin. Sí. E, e, e parti ta importante ku konkretamente mirá bo por bisa ku na e nombernan nos ta mira e influencia di sklabitut te awe den nos komunidat. Sí, sí. Bo, bo ta haña e nomber di, di, di Goedgedrag, por ehèmpel. I tambe bo ta e nòmbernan ku e hendenan a keda kuné despues ku nan a bini for di Afrika. Sí, un nòmber Yanga, Wanga, Gulu. Sí. Te. Ta nòmbernan ku a base di esei Grupo di Diálogo Boneiru ta sali for di e punto di bista pa bini ku e nòmbernan ei. I nos tabata tin tambe komo Grupo Diálogo kòmbersashon ku diferente Instancia. Nos papia cu bo mester participa den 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 conversacionnan cu Nederlandse Bank. Sí, sí. Sí, tambe cu e grupo di e director general nobo di e di Binnenlandse Zaken. Nos a conversa tambe cu. Cu grupo di Tweede Kamer. Sí. Pero esei ta hopi biaha tur hende ta ta interesa mas bien kiko nos ta pensa kiko nos ta ke kon Boneiru lo ke algo asina. Entonces bo ta ya nos ta un grupo chikito nos ta nos ta bisa ta dice un grupo chikito di Boneiru pero e importante ta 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 interesa pa sa mas o menos kiko nos ta pensa di sklabitut. Sí. Anto kiko nos ta pensa di e situashon awo. Anto kon nos ta bai manifesta e liña entre djawe pa e e Esa e 160 aña pasá. Sí. I. Pero si no yega e muraya eigenlijk. I e muraya ta algo konkreto. I nos tin nos tin e kon ta bisa e e punto ta ku ta bai finansiá e muraya. Sí. Awor kon sa esei? Dus ta bini. Ta bini, sí. Ta asina leu ta ku nos ta. Ta pensa kon e tin ku forma, ta pensa na, e no sa kana rònt wak, rònt Boneiru unda e muraya por bin mas mihó. Ku yen diskushon, yen idea, tin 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 grupo ke òf tin parti ke e muraya ta ei visibel. Sí. Aki nan e muraya mester ta un algo sian ke e muraya na Rincon pasobra. Sí. Pero mi a komprondé tambe ku tin mas Agrupashon, tin mas grupo ku ta traha riba e tereno di sklabitut i tambe den konmemorá e aña di sklabitut. I e parti importante, Steven, ta ku e grupo di diálogo a no a bai un presentashon di un grupo ku a bini di Hulanda pa e Museo Nashonal. No, no so bai bibida ei no, pero. Ta tin un ku lo a bini ku na Amsterdam ta bini un museo di sklabitut. Sí. I a bini un delegashon for di Hulanda pa bin kombersá i. No, nos ta tin nos idea formá kaba aki nos ke. Sí. Ora bo ta forma bo esei ta pas tin ora bo bo idea ta formá pa despues bin un napraat situatie dan vraag je af bo ta puntra bo mes ta kiko e kos ta. So nos ta ta e nos ta kla kaba ku nos idea di muraya te hasta kon grandi mester bin. Sí. I a banda di esei tambe nos haña ku ta bon pa di tur nos dokumentashon i tur nos reunionnan i eksponé nos pensamentu na Na tur e gruponan ku nos a papia kuné, nos a papia manera nos ta dilanti ku e e grupo di Nationale Bank, Banko Nashonal di Hulanda, tambe ku burgemeesternan di e siudatnan ku a a pidi diskulpa i tambe ku delegashon di Tweede Kamer i tambe nos a kombersá ku e e sekretario di estado señora Van Huffelen i tur e kosnan aki a base di e kombersashon di tur e islanan i tambe di Surinam a bin redondá den e diskurso di presidente minister presidente Mark Rutte dia diesnuebe di desèmber aña pasá. Sí, no lubidá nos a kombersá tres biaha ku Gezaghebber. Tambe nos a kombersá tres bia ku gezaghebber pa. Ku nos a kombersá ku Eilandsraad tambe. Sí, bo a duna informashon. Eilandsraad, sí. Pues e e instansianan ofisial di Boneiru ta na altura kiko nos ta hasiendo. Sí. I ta bon pa nos pasa e parti di e diskurso di señor Mark Rutte di dia diesnuebe di di desèmber na ku el a E tabata na Archivo Nacional, caminda cu el a bisa akinan tin e e historia di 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 sclavitud bon documenta. Y laga nos ban scucha e discurso of un parti di e discurso di señor Minister Presidente Mark Rutte. Eeuwenlang hebben de Nederlandse staat en zijn vertegenwoordigers slavernij mogelijk gemaakt, gestimuleerd, in stand gehouden en ervan geprofiteerd. Eeuwenlang zijn de naam van de Nederlandse staat mensen tot handelswaar gemaakt, uitgebuit en mishandeld. Eeuwenlang is onder Nederlands staatsgezag de menselijke waardigheid met voeten getreden op de meest afschuwelijke manier. En te weinig hebben opeenvolgende Nederlandse regeringen na 1863 gezien en erkend dat het slavernijverleden een negatieve doorwerking had en heeft. Daarvoor bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan. Today I apologize. Awe mi tapidi disculpa. Tide mi wani taki pardon. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. We doen dit niet om schoon schip te maken. Niet om het verleden af te sluiten en achter ons te laten. We doen dit, en we doen dit nu, om staande op de drempel van een belangrijk herdenkingsjaar samen de weg vooruit te vinden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Dus zetten we vandaag een komma, geen punt. Steven, bo por a tende ku Mark Rutte bisa nos no ta buta un punto tras di kos aki, pero nos ta buta un koma. Pues nos ta kontinuá, no ku sklabitut, pero den henter e parti di e historia komun ku nos ta bai saka e trauma ei for di den e pueblo ku nos a keda. Eigenlijk, ya nos ta kòrda mi ta hasi wega kuné so pasobra si no pidi pordon mi sa tende ku bo ke no ta pordoná bo ta keda einan ku bo. Sí. Dus in feite e ta bisa tambe eeuwenlang maltrato, eeuwenlang trapa ku pia, eeuwenlang menospresiá. Sí. Anto e sorti desa. Gevoel nei, nan ta keda biba hopi tempu. Punto aki te as den un dos tres. I riba e punto ei di e trauma ku tin Steven, den otro siman nos lo pasa un parti di e charla ku un psikólogo di Aruba a tene riba nos enkargo, ku ta señor Dimitri Hali, ku kon nos por Kon nos por sanea nos nos mes? Un ta un un proseso ku bo ta bisa, ya, esaki ta e trauma i nos ta rekonosé, pero awor nos ta bai sanea. En bèrdat, ami laat mi pone un tiki gròf, mi no mester di Hulanda pa sana mi mes. Mi tin ku sana mi mes pa mi wak e sombranan ku mi ta wak den den bida. Dus hopi biaha e sort di kosnan asina ta ta kuminsá tuma responsabilidat riba bo mes. Kuminsá la bisa nos ta nos ta usa esei tuma stap, no para mira, no ser independiente di. Of dependiente, dependiente. Si, dependiente di. Entonces esei ta esei ta e kadenanan ku ta mara nos na otro tin ora sin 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 nos sa. Oké. Nos kier a yama danki pa a skucha nos awenochi i nos ta rekorda bo pa otro siman tambe na e mesun ora, mesun mesun Dutch Caribbean TV. Pa mas informashon i tambe kon nos ta sigui konsientisá e pueblo riba e parti ku nos ta hasi i pa yega na e aña konmemorativo di sklabitut ku ta kuminsá dia promé di al a kuminsá kaba pero e ta terminá na na yüli binti 24. Danki Steven pa bo presensia i otro siman nos ta ei atrobe. Pasa un dushi anochi i disfrutá di e anochi.